Rusiye Yuqarı mahkemesi beş qırımtatarnıñ apis müddetini altı ayğa qısqarttı. Üküm baqıp çıqılğan soñ bile Hizb ut-Tahrir davasınıñ mabüsleri umumen 65 buçuq yıl apiste qalacaq. Eñ çoq 16 buçuq yılğa Teymur Abdullayev mahküm etildi. Dava mabüslerini mahkeme oturışına ketirmediler, olar Taganrog taqiqat tevqifhanesinden video bağ vastasınen iştirak etti. Mahkeme oturışında Avropa Birligi közeticileri, Amerika elçiliginiñ vekilleri ve Ukraina konsulı bulundı. Mahkeme binası yanında adetince jurnalistler, faaller ve soy-soplar toplaştı. Приехали для того, чтобы увидеть эту справедливость. Biz adaletni körmek içün kelmedik, olarnı ve olarnıñ qorantalarını desteklemek içün keldik. Bu 4 yıl içinde keçken adiselerniñ qabul etmegen halqqa basqıdır. То, что происходит в Крыму, это Qırımda olğanını sadece aqsızlıqnen adlandırmağa mümkün. Bütünley qanunlar bozula, halqara uquq bozula.